Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Berarti gue cocok apa kagak sama Renjandi? Gue kan banyak kekurangannya, dia banyak kelebihannya. Jadi kelebihan dia bisa menutupi kekurangan gue ya, Ing. Setelah lu aja deh. Lah, lu mau kemana? Pengen berak. Mules gue nongkrongan lu. Wah, kayak gitu loh. Kagak jauh, kagak deket. Dipandangnya sedep bener neng Jani. Dah, gregetan amat ya, gue pengen dapetin dia. Kalau gue bisa dapetin dia, keajaiban dunia nambah 1 jadi 8. Wah. Ngomong sama siapa sih lu? Lagi nemel aja. Obat lu habis, Uk. Dah, merusak suasana aja nyak. Orang lagi mantau bidadari. Oh, lu demen ya sama neng Jani? Demen lah. Lagi mana sih nyak yang kagak demen sama wadon cakep? Paranin dong, kagak gentle banget lu jadi laki. Ya ilah, pelan-pelannya. Ntar juga kalau udah waktunya dapat. Ya, keburu comot orang, Uk. Gue panggilin ya. Dah, jangan apa. Emang lu mau mencintai cuma dari kejauhan doang? Udah, kagak kelaten gua. Lambat gerakan lu. Neng, Neng, Neng Jani. Iya, kenapa tante? Buset, bener-bener dan nenek-nenek. Malunya. Ini kau katanya demen sama lu. Lah coba itu langsung diulti. Iya, kenapa tante? Sini makanya, biar denger. Iya tante, bentar. Buset dah, jangan langsung diultinya. Skill 1 dulu, malu kauknya. Uk, laki kok maluan banget lu. Pakai celana legging zebra aja lu kalau maluan. Buset dah, beneran diparanin. Kak, kabur. Dah, tompel listrik. Udah gue bantuin, dia malah kabur. Ada apa tante? Neng Jani kagak kerja. Masuk siang tante. Ya udah kalau gitu, sini Neng, kita kongkoh soal skincare. Oh, ya udah tante. Bang Jali. Neng Rika, mau makan somai Neng? Bang Jali, Rika sayang Bang Jali. Iya, Neng mau makan somai? Nggak mau, maunya sama Bang Jali. Ezie, uhuy. Udah nih, ajak masuk. Main masuk-masuk aja lu. Neng, kagak kuliah? Nggak mau, pokoknya Bang Jali selalu di hati. Ya, dialah. Mang, kayaknya dia masih rada-rada dah. Ya, makanya lu deketin biar dia sembuh, Li. Peka ngapa? Kita ke taman aja, Nyok. Nggak mau ah, maunya sama Bang Jali aja. Iya kan, sama abang ke tamannya. Ayo, tapi jangan ajak abang itu ya. Mukanya jelek kayak Chaplin. Buset, bagian jelek-jelek begini, gue pernah 2 kali kawin, Neng. Sembarangan lo. Ada juga Jali tuh yang jelek, kagak laku-laku. Lah, ngapa jadi gua dibawa-bawa? Jelek-jelek aja, Mang. Kalau gue jelek mah kagak laku kayak lu. Tuh kan jelek. Ayo Bang, kita kabur aja dari sini. Yaudah, gua titip warung ya. Enak aja lu, lembur lah. Kenal buat lembur kuncir kuda. Yaudah, gua ke taman dulu ya. Ya, ayah. Iya, ngapa mah? Ya, mama pengen seblak ceker ya. Kan kemarin udah ayah beliin mah. Kemarin kan seblak ceker ayam ya. Sekarang mama maunya seblak ceker kambing ya. Emang kambing punya ceker mah? Pokoknya nggak mau tahu. Beliin seblak ceker kambing. Iyalah, di mana belinya? Ayah cari di mana kek? Pokoknya mama pengen. Kagak ada mah seblak ceker kambing. Oh, ayah mau anak keileran. Au ah, begitu mulu. Yaudah, ayah cari dulu. Kalau kagak ada gimana? Pokoknya harus ada ya. Seblak ceker badak mau kagak? Ceker kambing pokoknya. Aduh, yaudah ya. Sabar ya, Dek. Ayah lagi beliin tuh seblak cekernya. Udah berapa kali gagal gue dalam dunia percintaan. Sekarang gue boleh gagal. Gue harus dapetin Rinjani apapun rintangannya. Walaupun harus mendaki gunung, lewati lembah, sungai mengalir indah ke samudra. Gue harus dapetin Rinjani. Impusan lu udah habis, Mang. Lagi ngomong sendirian aja. Gue lagi merangkai masa depan gue, Meng. Sobat anak senja lu, Mang. Mendingan anak senja daripada anak-anak kecil tua kayak lu. Mana body shaming lu, Mang? Kagak asik lu. Sorry menyori, Meng. Lagian lu mulain-mulain aja. Iya, Meng. Gue mau minta saran sama lu nih. Kira-kira gimana ya biar cewek bisa demen banget sama kita? Lu bertanya kepada orang yang tepat, Mang. Lu mau pakai cara halus apa kasar nih? Kalau cara halus gimana? Kalau cara halus deketin pakai perasaan. Nah, kalau dia udah kebawa perasaan, baru udah ungkapin cinta, pasti diterima. Kalau cara kasar? Kalau cara kasar, bawa aja ke kebun karet, unboxing dah. Pasti dia kagak mau ditinggal, Mang. Kalau lu dapetin bini lu pakai cara apaan, Meng? Cara kasar, Mang. Kalau cara halus mah syaratnya harus good looking, Mang. Kalau kagak good looking, ya udah pakai cara kasar aja. Cewek zaman sekarang kan kebanyakan mandang fisik semua, Mang. Iya juga sih. Pantas bini lu kayaknya kagak bahagia. Wah. So tau lu, Mang. Udah ah, gua mau beli seblak dulu. Dapetin Rinjani pakai cara halus apa cara kasar ya? Tapi gue yakin untuk mencapai puncak Rinjani butuh perjuangan yang luar biasa. Pakai cara halus kasar aja dah. Wah.